Bia kɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham cɛ refresh. Cɛ kɛ yɔrä kä ca show ti kɔn ni ca ŋä report kɛn ca kɛ gɔrä kɛn, so they still cɛ kɛ jiök kua kɛ record, kua kɛ gɔrä show. Nɛn ti kɔn ni ca ŋä report kɛn ti ca show ca report kɛn. So run kɛn ɛ muɔlɛ bä kɛ bɛ lar yɛ show ti kɔn ti kä Jubɛ ti kɔn ni ca ŋä report kɛn bä kɛ bɛ nyɔ lar yɛ cuɔrɛ diɛɛr. Bä kɛ bɛ nyɔ kuɛn yɛ gɔaa. Whether ji̱ ram ma you close to me kɛ you far away from me, bä ciötdu bɛ reveal kä Nuɔrä, bä Nuɔrä jiök ŋa mɛ ɛ jɛ ram mɛ dani ku show dan kuɛ jɛ report kɛ logo kɔ Nuɔrä ɛ diɛn la naath. Dan la go̱rä ji̱n. Wanɛ kä puɔ̱ny, wanɛ kä ruany ti kɔn wanɛ thi̱n. Cä pɛth kɛ wun nɛ bar. Cä pɛth kɛ wä ba nyɔ report kɛn muɔ̱ɔ̱ŋ nɛ ŋä kɛ tham. Ɛ dinä thamdan. Ɛ ba nyɔ report kɛn ca kɛɛr kɛ kɛ ŋa̱cɛ kɛ. Ɛn ɣöö ba kɛ jiɛ wänɛ minɛ walɛ cuɔrɛ diɛɛr in ji̱ Jubɛ ba kɛ jiɛ. So bä tha̱a̱ŋ na bä kɛ block ɛn Facebook nä kiɛn ba lɛp ni Facebook ni ti ji̱ diɛɛnä. Trust me. Ji̱ ram mɔ ji̱n muc ŋä report ɔ, bi block for good. Kä ba ji̱ block nɛnɛ ɛn Facebook ɛ duŋ Mɛrkɛ mɛ cuɔrɛ wut ɛ duŋ South Sudan. You can do anything, but there is nothing mɛ bi security US mɛ bɛ liny. Cä muc ni yɛ threat, lat ni yɛ thuɔ̱k. When I'm talking, ŋa̱c mi latdä. Ŋa̱c mi latdä. Ci ŋän ni raan lɔɔrä mi ruac ni ŋän lɔɔrä ŋa̱c mi latdä. Ŋa̱c ɛ duɔm bɛ ji̱n ŋän cä dual kɛ kum Mɛrkɛ mɛ. La wakä kɛ na maktab na kiɛn bä kɛ jiök ŋu la riɛw. I'm a veterans. Mi bia ŋa̱c ɛ gɔaa ŋän veterans kɛ Mɛrkɛ mɛ. Ta̱a̱ kɛ raa yɛn ɛ maktab dee wä thi̱n. Dee ji̱ kɛ wä jiök nɛnɛ. Ɛ ŋän cä ruac kä mi ruac kɛ ŋä kua̱c com nɛnɛ kɛ duundä mi cɔal a motivation and awareness. Muɔc na aware. Thilɛ mɛ bi luäŋ kɛ bi käp ni ŋä cuɔ̱ŋ. Cäŋ ji̱n wi̱i̱ ŋä gɔany kɛ wi̱i̱ ŋu lɛl ciɛ bi jiäk kɛ wä nɛnɛ. Cä already, cä step. Inan ŋa̱cɛ dee ŋä, min dee ŋä wä ɣam ciɛ rial kä already. Cuɔrɛ diɛɛr. Min dee lar yɛ min bi wee ŋä wanɛ kä ruacnä kɔn länä tham kä kɔn bäth min bum ni jɛn länä tham. Ma lar yɛ ni ciaŋ ɛ länä tham ɛ muɔ̱ɔ̱c ni ŋä kɛ tham. Min bulu inan kɛnɛ lɔc, min bulu inan kɛnɛ lɔc, muɔ̱ɔ̱c ni ŋä kɛ tham. Ɛ länä jɛn ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ kɛ wä nɛnɛ mi wa wä yɔɔnɛ walɛ bɛ wä nyuth kä bä kɛ jɔ jɛn ɛn tham länä jɛn kɛ kui̱ kɛ nɛnɛ nhɔakɛ jɛ naath. So mi la wa juucnɛ kɛ mi la wa go̱rɛ kä ba nyinkiɛn block. Ɛ wä tham mɛ lätdɛ kä wä nɛnɛ mi lätdɛ nhɔakɛ jɛ ɛ nɛy ti kɔn in guɛc kɛ nɛy ti kɔn lukɛ jɛ kɛ ji̱ interest ni ti kɔn in guɛc kɛ jɛ kɛ nɛnɛ bä kuën kɛn walɛ. Min dee lar yɛ jɛn nɛn ɛ jɛn wä ni ba i̱ yɔrä kä a dhoolun mɔmɔ dhool lɔkä, ba i̱ yɔrä kä a dhool mɔmɔ dhool Pangak, ba i̱ yɔrä kä a raan Nasir, ba i̱ jiön nɛnɛ yɛn ŋuanä, cuɔrɛ ti mɔ lat kɛ mɔ ɛn ɛth dɛn tɔak ni cuɔrɛ jɛ guur ba i̱ yɔrä kä puc. Kä ba i̱ jiö bi na ruac kɛ peace kɛn ba peace ba naŋ cäŋ. Ko kɛn mëë ca kuän naŋ pan, mëë ca kuän naŋ Nasir pan nɛ jɛ kɛn mëë ca rɔw jiɛ tha̱a̱ŋ nath tëë ca jiɛ kɛn tëë ca mëë kuän. Ŋa̱c kɛn ni ɣöö kɛn cɛ bam ni kɛn ni guäthdiɛn ca ŋi̱cɛ kɛn. Ɛ kɛn nɛnɛ cɛ bam ni cikɛ nyuur ci ji̱ Nasir ca kä luäŋ kɛ kɔn bin kɛ kuän, ɛ kä ci ji̱ Ulaŋ ca luäŋ kɛ kɔn bin, ɛ kä ci Gaja ca luäŋ kɛ kɔn bin, ɛ kä ci Binti ca luäŋ kɛ kɔn bin. Amäni ji̱ Pan ca luäŋ kɛ kɔn bin. Ɛ riɛk ɛ nɛy ti kɔn te raar. Ɛ jɛn ɛ kual nööŋ dämandan. Dämandan nɛ̈nɛ nööŋ kɛ jɛ mi nan ca nööŋ. Nɛy ti kɔn ca kuany nɛ̈nɛ kä security ni kɛ nɛy ti kɔn ca kuany. Kuany kɛ kɛ mission ca kɛ kuany lɔrä. Cu la bi ram ca kuany kä Jubɛ ɛ kuany kɛ jɛ ja̱ŋ without no mission. Kuany kɛ jɛ kɛ mission. Kuany kɛ jɛ kɛ mission kɛ wun nɛ bɛ nuɔrä bɛ kɛ damage. Ca raan kuany lɔrä. Cuɔrɛ but in ram mi ca kuany, whether ŋi̱i̱c jɛ maar yɛn, whether ŋi̱i̱c jɛ ram mi thiek kɛ ji̱, ca kuany lɔrä, kuany kɛ jɛ kɛ wun nɛ bɛ nuɔrä bɛ kɛ damage. Kɛl in bia ŋa̱c ɛn yɛn nuɔrä, män yɛn nuɔrä kɔn tiak cäŋ, män yɛn nuɔrä kɔn tiak kä Uganda, män yɛn nuɔrä kɔn tiak kä Kenya. Ŋa̱c jɛ wun nɛy ti kɔn in ca kuany ɛ ja̱ŋ at this moment ti kuany kɛn ti pa̱ny ti na ko̱rɛ, kuany kɛ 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 woo ba rɛy nuɔrä ba damage kɛn for good. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ wi̱ciɛn kɛ ɣöö kɛn lät wi̱ciɛn, kɛn kɛ very smart people, kɛn kɛ very intelligence. Ŋa̱ckɛ kɛ ɛ kumɛ jäŋä nɛ ti kɛ very smart, kɛ very intelligent. It's time for them to be used. Kɛ ɣöö ja̱ŋ mi nɛ̈n jɛ mɔ raan cärɛ kɔn. Ja̱ŋ a human being cärɛ bä, cärɛ kɛ mi naan dee gɔaa kɛ jɛ. Cärɛ mɛ cär kɔn kɛ min dee gɔaa kɛ kɔn. Cuɔnɛ la buɔ̱n nɛnɛ nɛ ja̱ŋ nɛnɛ dɔ̱ŋ a dɔaarä cɛ pɛl thil kɛ jɛ. Cuɔnɛ but ɛ Kiir a dɔaar cɛ pɛl. Cuɔnɛ but ɛ Bol Mel dɔaar cɛ pɛl. No. Ba nuɔɔr mi cɛ kɛ ji̱ ba use kɛ ɣöö bɛ ji̱ damage. Ci ben ɛ ɣöö ba kɔn damage. Min kuany kɛnɛ garɛ kɔn ikɔn. Ɛ jɛ kuën i̱ yiëë gɔaa. Mi no̱o̱ŋ kɛnɛ tho̱o̱c cany. Kä no̱o̱ŋ kɛnɛ gar puɔc. There is a reason. Ɛ raan ci bi wä nɛy ti kɔn kuany kɛ lɔɔrä. Cu bi bun nɛnɛ gar puɔc ɛ no̱o̱ŋ kɛ jɛ lɔɔrä. for no reason. Cu bunɛ nɛ tho̱o̱c cay nööŋ kɛ jɛ lɔrä for no reason. Mi wa li̱i̱c ni kä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn te kä Jubä ti ŋuan ikɔn ɔ bakɛ kueŋ guäth inan ɔ there is a reason. Kuɔ mi ca yik ɣɔn mi ki̱n nuɔ̱ɔ̱rä damage ba i̱ woc. Mi ca yik ɣɔn ki̱n nuɔ̱ɔ̱rä damage ba i̱ woc. Ba ram mi dee nuɔ̱ɔ̱rä damage ba wä nööŋ. Tho̱o̱c bɛ kɔn damage externally. Tho̱o̱c kɔn te kɔn raar bɛ kɔn damage raar. Ŋa̱c jɛ nɔ frankly a jɛ ca cuɔrɛ jɛ tëë yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Tho̱o̱c cany bɛ kɔn damage raar. Ban tekɛ kidnapping ti ŋuan. Ban te ni ti ŋuan ti bɛ nä. Ban te ni ti ŋuan ti bɛ naŋ kä Nairobi. Ban te ni ti ŋuan ti ba pɛl Africa. Ban te ni ti ŋuan ti ba pɛl kä gua̱th ti ba kä luäŋ kä ba kä naŋ thi̱n. Bikɛ tuɔɔn tɔ̱tɔ̱. Ji̱n mi wi̱i̱ rɔɔdu wä nhöö pel. Mi wi̱i̱ rɔɔdu wä nhöö pel bi bɛl rɔɔdu. Mi wi̱i̱ rɔɔdu wä nhöö wä ba i̱ pɛl ɛ group nan te kä Jubɛ. Ɛ ba i̱ pɛl ɛ ba i̱ naŋ bi bɛl rɔɔdu. Ci Kuoth bi bɛl. Cu Kuoth bi la bɛl i̱ wala ɛ Kuoth wala ɛ duŋ ciɛ ŋa̱c nɔ. Lar ni yɛ lär kɛ wä min bi tuɔɔn te di pany. Min bi tuɔɔk run kɛnɛ muɔ lar ni yɛ lär yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn te di pany ci ben ɛ gua̱a̱k kä ba yɛ pɛl yɛn ji̱ raar. Yio̱w ba kɛ no̱o̱ŋ raar. Yio̱w ba kɛ no̱o̱ŋ raar. Security ba naŋ raar kɛɛliw. Security mi dan tɛkɛ internal. Guiyɛ tɛkɛ a kɔl ko̱o̱t tɛɛrɛ yɛn i̱dan. Security pany yio̱w kɛ diaal ca kɛ riɛ raar. Mëë dan security yio̱w kɛ ca kɛ riɛ rɛc. Kɛ mëë dan ɛ diɛlɛ kɛ IO rɛc. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔ̱ɔ̱rä ma thiec lar yɛ ti liɛŋɛ kɛ gɔaa. Mëë dan kumɛ Kiɛɛr cɛ yio̱w cɛ kɛ riɛt a kɔr ko̱o̱r kɛ ɣöö diɛlɛ kɛ IO rɛc. Mëë te mëë dan ɛ te a kɔr ko̱o̱r te thi̱n diɛlɛ kɛ IO wän te rɛc kɛ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn te rɛc. Mëë cɛ ŋa̱c te di pany ɛ ɣöö cɛ IO cɛ damage rɛc. Kä cɛ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn te rɛc cɛ kɛ damage. Ɛ te di pany yio̱w ca kɛ riɛt raar. Ca kɛ kui̱ŋ te rɛc ba kɛ kui̱ŋ te rɛc tho̱o̱c cany. Bi tho̱o̱c cany bɛ kɔn bɛ damage raar. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Security mi nan bɛ kɔn bɛ damage raar, bɛ kɔn dä ciënä kɔn, bɛ kɔn dä kä cek nyin kɔn in gɔw, bɛ kɔn bɛ dä raar, bɛ kɔn bɛ raan da̱a̱k däman kɛnɛ nyiman, bɛ raan bɛ da̱a̱k gar gua̱n lenɛ kɛnɛ gar gua̱n, kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ ku luɔ̱ŋ kɛ damage, cɛ kɛ thuk kɛ damage rɛy cikɛ thuɔ̱k. Nɛy ti kɔn te rɛy, cɛ kɛ thuk kɛ damage rɛy cikɛ thuɔ̱k. Cɛ kɛ ŋa̱c. No̱o̱ŋ ina no̱o̱ŋ kɛ ni gar puɔc muɛŋɛ kɛ thɔm, mi no̱o̱ŋ kɛ ni gar puɔc. Ɛ jɛn ɣöö bɛ wä bɛ cap ti kɔn te cäŋ bɛ kɛ wä damage. Ŋäc yɛn gar puɔc. Gar puɔc ram mi gɔaa. Cɛ gɔ̱a̱r kɛ bɔw ni kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋäc cɛ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋäc cɛ culture nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋäc cɛ ruac. Ɛ diɛt. Ɛ ram mi gɔaa mi ŋäc ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱rä a tɛk wuni. Ciɛ gar puɔc te pany tɛk kɛ plan nɛ kɛ kä wun nɛ bɛ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kɛ damage wuni. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn. Wun mi wa nuɔ̱ɔ̱rä nɛ gar puɔc bɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kɛ damage wuni. Mi ca nuɔ̱ɔ̱rä nɛ wurin cɔalɛ banɛ ku ruac thin kɛ Saturday lɔŋ kɛ tahlil lakin kuën nɛ kɛ yi kuën yi ti lar kɛ wun kɛ Jubɛ in te di. Mi ca nuɔ̱ɔ̱rä nɛ wurin cɔalɛ gar ɣöth may. Dee ŋa̱c yɛn wä gar ɣöth. Thilɛ foundation rɛy nuɔ̱ɔ̱rä mi dee nhɔɔ nuɔ̱ɔ̱rä lɔŋ. Dee ŋa̱c ɛn ɣöö piny thɔŋ mi ci gar ɣöth cɛ bi succeed piny thɔŋ mi. Dee ŋa̱c ɛ kɛn ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ja̱ŋ ko ja̱ŋ ca wi̱c nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn te kä Jubɛ ca thuk kɛn. Ŋa̱ckɛ jɛ mi wa kuany ni ŋa̱k kä nuɔ̱ɔ̱rä cɛ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ kɛ bi luäŋ kɛ convince. Ɛ jɛ ni kualɛ no̱o̱n ni wur in cɔalɛ gar puɔc ni kun kä wun ɛnɛ. Bɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn in te piny ŋäcɛ wi̱cdiɛn ŋäcɛ ciaŋdiɛn cɛ bɔw ni gɔ̱r kui̱diɛn ŋäcɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä ŋäcɛ culture nuɔ̱ɔ̱rä bɛ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kɛ damage di rɛy thɔŋ mi. Ca tho̱o̱c cany nɔŋ raar kɛ wä tho̱o̱c cany bɛ diɛl kɛ kɔn ni di kɔn te raar. Bɛ diɛl kɛ social media. Bɛ diɛl kɛ nɛy ti kɔn in te raar ti kɔn in dee kɛ naŋ di dee kɛ mɛr di. Bɛ diɛl kɛ nɛy ti kɔn wun ɛnɛ ko tho̱o̱c cany päl wi̱cɛ. Tho̱o̱c cany is very smart young man jɛ lar yɛ gɔaa. Mi kui̱ tho̱o̱c cany ɛ gɔaa. Kui̱ ram mi dee ji̱ damage kä dɔɔl tok kɛ ji̱. Kui̱ ram mi dee ji̱ damage kä ki̱t kɛ ji̱. Kui̱ ram mi dee ji̱ damage kä bit kɛ biɛtdɛ. Tho̱o̱c cany derɛ biɛt. Di̱t ŋa̱cni ɣöö cɛ i̱ nɛn. Di̱t ŋa̱cni ɣöö cɛ i̱ ŋäc. Di̱t ŋa̱cni ɣöö kui̱ ji̱ yɛn rial yɛn diaal te raar ŋäc ciötkun ɛn tho̱o̱c. Ŋäc yɛ ram mi lɛ rɛ ŋu ram mi lɛ ŋäc kɛ ɛn tho̱o̱c cany nan nɛnɛ. Cuɔrɛ jɛ guic ɛn ɣöö nɛnɛ bia guic ɛ very simple case. Cɛ very simple case lar yɛn nuɔrä ni ta̱nɛ thi̱nɛ. Ɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn te raar go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ yɛn kɔn ti raar bia nyinkun bia kɛ lɛp ɛ gɔaa. Bia nyinkun bia kɛ lɛp ɛ gɔaa kä ɣöö nɛ maral mi wanɛ thi̱nɛ. Ɛ mɛ bä kä kɔn kɔn ji̱ raar kɛnɛ ji̱ cieŋ piny. Cɛ ji̱ Jubɛ cɛ kɛ thuɔ̱k, ji̱ Jubɛ cikɛ thuɔ̱k thim go̱o̱rä kä kɛ kɛ ɣöö cɛ kɛ damage already. Cɛ ay ɣöö cɛ damage ŋäcɛ jɛ. Nɛy ti kɔn in ci duɔl kɛ nɛy ti piny kɛ nɛy ti kɔn te raar. Kɛ ɣöö ko̱r ɛ kɛn tɛɛr ji̱ raar. Kɛ ɣöö ko̱r tɛɛr ji̱ raar ba ji̱ raar ba kɛ damage. Yɛn ji̱ raar liɛŋɛ ŋä gɔaa mäni mɛ cia go̱r bia jɛ share gɔaa share jɛ video mɛ. Yɛn ji̱ raar kɔn tia raan te di pany mëëdan ci yɛn ɛ target mëëdan. Mëë dan ciɛ la target. Ɛ jɛn ɛ kua yio̱w diaal kua kɛ ri̱i̱r Akɔl Ko̱r. Kɛ ɣöö ni Akɔl Ko̱r kuëë diɛl kɛ IO rɛy ni dan kä diɛl ɛ kɛ ɣöö ni bɛ Nuɔ̱t te rɛy bɛ kɛ damage. Ba inaŋ Blue House, ba i̱ wä la̱t ɛ jiäk, ba ŋu lɛl, ɛ mëë dan ɛ ŋäcɛ jɛ ɛn ja̱ŋ ɛn ɣöö nyieenyɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn te rɛy. Ɛn täädi ci Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn te rɛy ca rɔ surrender. Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn te rɛy ca rɔ surrender. Ɛn täädi pany riɛk cɛ ku nyɔk kɛ jiök ɣöö nɛnɛ riɛk ji̱ raar. Te di pay yɛn ji̱ raar, mission dun ca rialikä, yio̱w kɛ kɛn rial kɛ kɛnɛ, kɛ ɣöö ni ba yɔt telephone, ba ila jiök kɛnɛ wurɛ, raan ciëndun ba go̱r raan ciëndun, ca bi go̱r amä raar. Ba go̱r amä ci raan ciëndun mɛ tekɛ wec, kä ji̱ rɛy tëëkädu kä Jubɛ. Raan ciëndun mɛ tekɛ wec kä ji̱ kä Jubɛ kä South Sudan kɛ piny. Kɛ Sultan dhɔaarun, kɛ wut dhɔaarun mɛ gɔaa, mɛ gɔaa mɛ luthi, a jɛ ram mi nani ba moc ni ji̱ damage. Ram mi nani mɔ raan ci ti kuën yɛ ti run kɛnɛ muɔlɛ mukɛ tuɔɔ. Bia kulɛ ben thi̱n bia ya kɔ lat dɛn tuak mëëdan. Ram mi bi ji̱ damage ɛ gɔaa ɛ raan ciëndun mɛ mɔ ni Sultan kɛ ram mi di̱i̱t mi tekɛ wec jɛ ram ba go̱r bi communicate kɛ ji̱ kä bi ji̱ damage. Bi ŋa̱cni ɣöö nɛnɛ mɛ ruacɛ ŋä mɛ, ɛn ɛn jɛ Sultan ciëna, kɔn cië ŋu, ɛn ɛn jɛn kuäär bɔwda, ɛn ɛn jɛn kuäär bɔw car, ɛn ɛn jɛn kuäär bɔw lual, ɛn ɛn jɛn gattuɔ̱ɔ̱da ni ruac kɛ ŋä mɛ, ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ bɛ ji̱ kɔn bin kä ɣöö nɛnɛ ji̱n, ɛ ji̱ bɛrɛ, ɛ ji̱ wa na ja̱ŋ. Kɛ wɛrɛ, ɛ ji̱ ba bä kä ba ji̱ na ja̱ŋ. So kɛ ɣöö ja̱ŋ, ti ji̱ Jubɛ cɛ kɛ thuk kɛ damage cikɛ thuɔ̱k. Ɛn te di pany, nɛ ciöt ni wä banɛ ŋi̱ cot ni pal nɛ kɛ ɣöö canɛ kɛ cɔl ni ɣöö ca kɛ damage cikɛ thuɔ̱k ŋa̱rä kä Jubɛ, ca kɛ dhaman ni wä ja̱ŋ. Ɛn te di pany ci do̱n ni ji̱ cieŋ, ti kɔn te piny la White Army, ti kɔn te piny kɛnɛ Sultan ni, ti kɔn te piny kɛnɛ nɛy ti kɔn te raar. Kuɛ ca wä ji̱ raar kɛnɛ in tɛ̈r kɛ ko̱r yɛn. So yɛn ji̱ raar te di mɛ ti kä Europe, ti kä Canada, ti kä Australia, ti telephone. Cäŋɛ nɛ muɔɔr, muɔɔn dieth yi mɛ jɛ jɛ kä yio̱w kä Jubɛ. Mi wɛ buracɛ kɛ ji̱ kɛ politic biɛ jiɔ ma cuŋni. Mi wä burɛ jiɔ ji̱ nɛnɛ kuec kɔn bi nɛnɛ ji̱ nɛnɛ lär yɛn raar yɛn ji̱ raar ɛ tɛn ɛ jiɔni jɛ cuŋni. Ɛ ciek wu ciek dämuɔɔr ɛ ŋa mi wee jiɔni nɛ ciek wu mi wee jiɔni ɛ gar maar ŋän te di pany nɛnɛ mi lär yɛn mɛ te pany bɛ na damage pälɛ. Ɛ telephone nɛ kuɛ limit la jiɔni kɛ yio̱w biɛdu mɛ ti a gaat mɛ ti a gaat jurɔdu. To be honest, cuɔ̱ɔ̱ŋ ni jɛ naŋ lap jiök nɛn te rɛydɛ kɛ riɛm te rɛydɛ lia̱a̱ nɛ bi ben kä kɔn te dɛ pa̱ny kɔn ji̱ raarɛ. Nɛy ti ŋuan kä ji̱ raar ɛn te dɛ pa̱ny guɛc ɛŋä ɛn te dɛ mɛ walɛ mɛ kɛ next 3 month nɛy ti kɔn ba ŋuic mi mu kɛ la 200 ci ŋuan. Kɛ kui̱ kä ɣöö di kui̱ kä ba yɛ luäŋ kɛ ɣöö ba yɛ jiök cuɔrɛ Dɛn Tɔaŋ guic, cuɔrɛ Galuk guic, cuɔrɛ Manuɔ Dial guic, cuɔrɛ Nyandɔw guic, nɛy ti kɔn nɛy di jiɛ ba ji̱ luäŋ kɛ ɣöö ba ji̱ convince, and I believe kɛ ɣöö nɛnɛ ba ji̱ jɛ kä ram mi di̱i̱t mi tekɛ wec. Mɔl nɛ isapdan kä ɣöö ko̱r cɛ jiɛɛn from kɛn ji̱ rɛc cikɛ thuɔ̱k cɛ ben kä kɔn kɔn ji̱ raar. Mi ti kɛ muɔɔr kä Uganda, ti kɛ muɔɔr kä Kenya, ti kɛ muɔɔr kä Ethiopia, ti kɛ muɔɔr gua̱a̱th tɛth thi̱n ɔ, ɛ ram ba moc ji̱ damage ɛ jɛn muɔɔr kɛ jɛn guur kɛ jɛn gulen kɛ jɛn gar gulen. Ram mi tekɛ wec ca go̱o̱r ram mi thil wec ji̱ Jubɛ. Ji̱ Jubɛ ca go̱r ram mi thil wec. Go̱r kɛ ram mi tekɛ wec dhɔrun ben kulɛ damage. Liɛŋɛ jɛ ɛn kuën yɛmɛ. Kɛ kɛ nɛ tuɔɔk kä bikɛ tuɔɔk. Kɛ ɣöö ram mi ciɛ kuën ŋä gɔaa, ɛ ram mi gɔaa mi tekɛ good knowledge mi mɔ dhol jäŋä mi tekɛ good knowledge mi gɔaa wä nɛnɛ ŋɔa diaal ca kɛ riɛr kɛ external cikɛ jiɛn kɛ internal. Mëë dan internal secure duŋ Akɔl Koor ɛ jɛn ɛ tekɛ yio̱w mi go̱o̱ri mi̱el. Internal security duŋ Akɔl Koor ɛ jɛn ɛ tekɛ deployment mi gɔaa. Internal security duŋ ɛ jɛn mi cia gui män ambassador kɔn ɛ pay kuany. External ɛ jɛn bi buɔ̱m ɛn tädi mi ruac kɔnɛ. External puɔ̱nydɛ mi nani kual cɔl external security ɛ jɛn bi buɔ̱m ni jɛn tädi ruac kɔnɛ. Cɛ jiɛn kɛ internal. Mi la tekɔ mi dan cɔal internal bureau mi tekɛ Akɔl Koor tekɛ ŋa cɛ thuɔ̱k thi̱n ɛn Kiir kɛnɛ ja̱a̱ŋ ca nyɔl lɛ nɛ kɛn cikɛ bi diɛɛr cakɛ bi muc kɛ yio̱w. Ɛ bia nɛn mi wi̱i̱ raan wä jiɛ kɛ national security kä Jubɛ jiɛ jɛ lɛ cokɛ. Lakin mi wi̱i̱ raan wä jiɛ lɛ rɛ kä ka̱r jiɛ duŋ national security biɛ jiɛ yɛn rɛ yɛn kär fit ɛn biɛ jiɛ jälɛ kɛ yio̱w ti jäl kɛ yɛ kɛ bɛk ni yio̱w ti no̱o̱ŋ kɛ raar. Ɛn tädi mɛ bɛ tuɔɔk kɛ kɔr payɛ mi ruac kɛ kɔnɛ. Ɛn payɛ mi ruac nɛ thi̱nɛ bɛ tuɔɔk kɛ ɣöö ba yio̱w ti ŋuan ba kɛ dieth cäŋ nuäärä ba yio̱w ti ŋuan ba kɛ dieth raar. Rol bucnä, Kenya, Ethiopia, gua̱th diaal, America, Canada, Australia, ba dieth yio̱w ɛn tädi. But don't forget ɣöö yio̱w tëë kɔn anaŋ rol bucnä kɛ diaal kɛ fake. Amäni yio̱w ti ba dieth yɛn ji̱ Uganda tɔ bä bikɛ la fake. Bia kulɛ wur kɛ ɣöö ca yɛ moc yio̱w bia jiɛ cikɛ yio̱w ti ca ka̱m yɛ. But yɛn ji̱ raar kä America mɛ kɛn Australia, bɛ la talfonä. Kɛn ɣöö ba yɛ mɛt ɣɔw ɛ conference nä ba yɛ mɛt ruacnɛ. Kɛ ɣöö kɛn mɔ ca gar puɔ̱c nööŋɔ ba Jikäny ba luäŋ kɛ control. Ɛ kɛn mɔ ca gar puɔ̱c ca nööŋɔ ba Jikäny kɛɛliw ba luäŋ kɛ control. Ɛ wä mänä Pangak bi gar puɔ̱c bɛ di̱t Pangak kɛnɛ di̱t Bintiɛw kɛ di̱t Lɔkä bɛ kɛ nyɔk kɛ go̱rä kä bɛ kɛ jiön nɛ ruacnɛ. And then bi di̱t ba dhɔl wä go̱rä kɛn ba dhɔl jiö tianɛ ɛ jɛ na style nan in bä kɛ kumɛ Kiir ɛn ruac kɔnɛ. Duɔr cɛ jiɛn from internal cɛ wä kɛ external. Bia liŋ cärɛ kɛ ruac, bia liŋ cärɛ kɛ mɔŋ, bia guic cärɛ ma kuɛn ni jɛ lakin kuɛn ni yɛ news ti kɔn run kɛnɛ muɔlä mi kɛ wä tuɔ bi te kɛ stand by kä wunɛ nɛ ŋɔa ca kɛ riɛr raar. Ca kɛ riɛr ciegu. Ca kɛ riɛr gatdu. Ca kɛ riɛr nyaadu. Ca kɛ riɛr gulen. Adu derɛ päl ni wukit derɛ päl kɛ ni kalar. Cuarɛ jɛ nyɔk guey adu da la päl ɛ kalar ka Akɔl Koor mɛ la ŋa̱c nɛ Akɔl Koor. Ɛ tɛkɛ yo̱o̱ kɛ ja̱a̱ŋ gak na kɛ ja̱a̱ŋ external kap kɛ na kɛ wäär bar kɛ na kɛ wäär kä Jubɛ. Cɛn jɛn täni mɛ. Ba bä barä ji̱ cieŋ ca bi barä ji̱ Jubɛ. Kä ba go̱r ni ji̱ raar ca bi go̱r ni ji̱ Jubɛ. So jɛn dee lar yɛ wun nɛ mɛmɛ ci tuɔɔrɛ wä ti ci tuɔɔk kä kɔn ruɔn walɛ mɛ ti. Tiɛrɛ kɛ gɔaa kä liɛŋɛ kɛ ji̱thkun ɛ gɔaa kä gɔ̱a̱rä kɛ piny jɛn kual jiɔ yɛ gɔ̱a̱rä kɛ piny in ti bä lari. Gɔ̱a̱rä kɛ piny ko̱ru muk kä tuɔɔk run cia bi wä yakɔ mam. Cia bi wen nɛnɛ cɛ na mam. Ko yɛn cia la ɣɛy nɛnɛ cɛ na ku mam kacä ŋa̱cnɛ mëë da no. Nɛnɛ cɛ kɔn bi mam kɛ wen nɛnɛ gua̱n tɛ̈r cɛ rɔɔdɛ ri̱t. From ɣöö guiy ɛn rɛy cɛ guiy ni raar. Ɛ raan ci bi niɛn kä yɛ. Ɛ raan ci bi niɛn kä yɛ. Gua̱n tɛ̈r ëëdan mëë moc ɣa̱c ɣöö damage. Mëë moc ɛ nuɔ̱ɔ̱rä damage rɛc. Mëë dan ëë la kɔn a rɛc. Mëë la wä nuɔ̱ɔ̱rä wä kɔn rɛc. Ci wur in cɔal ɛ Peter Lambo cɛ la rɛc. Cɛ nuɔ̱ɔ̱r ti ŋuan cɛ kɛ luäŋ kɛ naŋ kä SPLM IG cɛ la dɛ la rɛc. Ci la rɛc cɛ thuɔ̱ jɛn ɛ kual ɛ wi̱i̱ Lambo ci la dɛ cɛ thuɔ̱ rɛc. Ɛn täädi pa̱ny ci ben la raar. Ci ben lar kɛ ɣöö ba external ba jɛ lar kɛn. So muɔlɛ ithapdun yɛn nɛy ti kɔn ti ŋäc yɛn ɛ ɣöö bia la target. Ŋän dee ŋa̱c rɔ ŋän target. Ŋän dee ŋa̱c rɔ ɣöö bä la target. Yes, bä la target. Bä la target kɛn in ti thiee kɛ ŋä. Bä la target kä ji̱ Pangak ti thiee kɛ ŋä. Bä la target kä ram ma maar kɛ ŋä. That's why ji̱ maar diaal cä kɛ ga̱r raar kä cowdä. Ji̱ maar diaal cä kɛ ga̱r raar kä communication. Mi bä lar yɛ gɔaa ji̱ maar diaal cä kɛ ga̱r raar kä communication. Ram ɛ maar ŋä kɛ maar dieth kɛ maar ŋä riɛm ciɛkdä maar nyadä maar ŋu cä kɛ ga̱r raar kä communication. Why kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö kɛn i̱ ti kɔn ba kɔn target nɛ kɛ. Ɛ kum at this time. Nä thiaŋ latdä kɛ ɣöö gak kɛ raar nä thiaŋ ɛn ram maar ŋä. Nä thiaŋ latdä kɛ ɣöö gak kɛ raar cä lo̱ŋ ni yɛ. Ji̱n mi ci gak raar cä lo̱ŋ ni ji̱. Lo̱ŋ ni ɣöö ban lo̱ŋ ni ɣöö ɛ ji̱ ram nan dee min dee riɛmdä dee bi kueŋ tëëdu ɛn ɛŋä. Kɛ run kɛnɛ muɔlä dit la ram mi nan in dee ŋä nä ji̱n ca yɛ go̱r ɣöö tëëdu bɛ te riɛm ciëndan. Ca yɛ go̱r ɣöö bi te ciën ciëndan. Cä lo̱ŋ ni ji̱. Liŋɛ gɔaa ji̱ ram mi cä gak raar ma maari kɛ ŋä kɛ ma dieth cä lo̱ŋ ni ji̱. Kuɛ serve ni maran kɔn ji̱. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Cä lo̱ŋ ni ji̱. Kuɛ serve ni maran kɔn ji̱. Muɔ̱yɛ wä ga̱r raar kä manɛ kɛ ma dieth cä lo̱ŋ ni ji̱. Serve ni maran kɔn ji̱ kɛ ɣöö ca yɛ go̱r ɣöö bi ga̱r ku bikɛ te ciɛn. Ɛŋä ba bä nä ɛ rat dädiɛn ci mɔc yɛn ni ti kɔn maar kɔn. Ɛŋä ba bä lär kä mi jiääk ɛ ram mi ci mɔ ram mi nan maar kɛ ŋä. Amäni ji̱n bä ji̱ wa lär kä mi jiääk ɛ ram mi nan ci maar kɛ ji̱. Ɛ jɛ wa lär kä ji̱ gua̱n tɛ̈r kɛ ɣöö mi wi̱i̱ li̱w bi li̱w kɛ ɣöö ba ŋa̱c ɣöö näk ji̱ gua̱n tɛ̈r. Lakin ɛ ɣöö nɛnɛ bi tëëkdu bi kulɛ ŋar kɛ jɛ. Ba i̱ kulɛ ben ɛ ram mariɛn bia kulɛ te cien ciendun kɛ ɣöö jɛn in go̱r ja̱ŋ ɛ ɣöö kɔn ban tekɛ cien kam ni kɔn. Kä nɛnɛ ciɛn jɛ nan in go̱r kɔn ni jɛ. Ŋa̱c jɛn ci gɔ̱rɔ cɛ liŋ. Ɛ jɛn kua̱l ar ji̱ wun nɛ mɛ bi ben kä kɔn tädi panyɛ is a very dangerous and worse than ta̱a̱ tekɛ Akɔl Ko̱r. Mi bi ben kä kɔn tädi pany mi nani ba bä la̱t ɛ tho̱o̱c cany kɛn group dɛ is a worse than mëë ca la̱t ɛ Akɔl Ko̱r. Liɛŋɛ ŋä gɔaa yɛn nuɔr liɛŋɛ jɛn la̱r yɛ mɛ ɛ jɛ wun ɛ ji̱thdun. Tho̱o̱c cany is my best friend. Jɛ la̱r yɛ gɔaa yɛn nuɔr bia liŋ walɛ mɛ. Mi tɛɛkɛ ram mi cä duundɛ cam kä South Sudan ɛ tho̱o̱c cany. Mi tɛɛkɛ ram mi cakɔ mi̱th kɛɛl kɔn jɛ kä South Sudan ɛ tho̱o̱c cany. Lakin do you know Thoi Cany? Do you know ɛn Thoi ki dee kɛ ji̱ kɛ näk ji̱? I know Thoi Cany ɛn wä bä diɛl kɛ jɛ di. But you don't know. The same tɛkɛ Thoi Cany da̱ŋ wäl tiath thi̱n kä Nasir. Tɛkɛ Thoi Cany mia kä Nasir mi lät ni lät ti ko lar kɛ Thoi Cany. Cɛ kɛ ta̱a̱n tɛ Gatwec Puɔc. Cɛ kɛ ta̱a̱n tɛ Gatwec Puɔc, the same style nan tɛ Gatwec Puɔc. Ɛ jɛn the same style nan tɛ kɛ Thoi Cany. Ɛ Thoi Cany ji̱ käny. The same style nan te rɛy lɔkä min tekɛ lɔa mia thi̱n mia ŋa̱c ni bä ciötdä larä. The same style ɛmɔ ɛ jɛn tekɛ Thoi Cany. The same style ɛmɔ kä Bentiu tekɛ gar mia thi̱n ɛ jɛn style nan tekɛ Thoi Cany. Kɔn min bia ŋa̱c cualɛ ni jɛ Thoi Cany style. The coming next is Thoi Cany style. Go̱rɛ ɣöö bi diɛl kɛ jɛ very, very, very carefully. Cɛ go̱r kɛ ɣöö bi diɛl kɛ jɛ bi ŋa̱r kɛ jɛ lap lap. Style mi thi päl. Style mi thil ɣöö maar kɔn ɛ ŋa̱k. Style Thoi Cany thilɛ päl, thilɛ ɣöö maar kɛ kɔn ɛ ŋa̱k. Thilɛ ɣöö ca muɛŋɛ kɛ tham, ca ŋä wujum muɛŋɛ kɛ tham. Thilɛ ɣöö ca kɔ dieth kɛɛl kɔn ɛ ŋa̱k, ɛn style Thoi Cany. Thilɛ ɣöö ca kɔ dieth kɛɛl kɔn ɛ ŋa̱k, thilɛ ɣöö maar kɔ kɔn ɛ ŋa̱k, thilɛ ɣöö mi̱eth kɔ kɛɛl kɔn ɛ ŋa̱k. Ɛ style inan in cɔalɛ ɣöö get ready of your friends. Nä ram mi maar kɛ ji̱. A jɛn style nan wanɛ thi̱n ɛn tädi. Cuɔrɛ jɛ gäi. Cuɔrɛ jɛ gäi yɛn ji̱ raar, kä cuɔrɛ jɛ gäi yɛn kɔn tia Kampala, kä cuɔrɛ jɛ gäi yɛn kɔn tia Nairobi. Ji̱ nä wän mi la ti kɛ ɛn diɛw kä wän nɛ dɔŋ ca ji̱ dee näk kɛ Nairobi, ba ji̱ näk kɛ Nairobi. Ji̱n mi ti kɛ ɛn diɛw nä wän ca ji̱ bi näk Kampala, ba ji̱ näk kɛ Kampala. Ji̱n mi ti kɛ ɛn diɛw nä wän ca ji̱ bi näk rol bucnä, ba ji̱ näk rol bucnä. So at this time, go̱o̱rɛ ɣöö kɔn diaal nɛy ti kɔn ta̱nɛ raar, banɛ waŋdan, banɛ jɛ lɛth. Bia jiɛ message dɛ mɛ yɛrɛ mi jiɛkɛ, bia jiɛ cɛrɛ kɛ message mi ruac ni ŋän ca̱a̱r, lakin kamɛ ni yɛ good news, kä ɣöö nɛnɛ good news ti, kɛ ti ba yɛ gaŋ mäni tëkdun. Kɛ ti ba yɛ gaŋ märun. Ɛ mäni ɣöö mi wa wä thil video mi la go̱rɛ bia kam gaat ba guiyɛ gaat ɛ ɣöö, who kill you? Who know you? Ram mi näk ji̱, ɛ ram mi ŋäc ji̱. Ram mi näk ji̱, ɛ dämuɔɔr. Ram mi näk ji̱, ɛ guur. Ram mi dee inä mi dee ŋal näk ni ji̱, ɛ ciegu. Ram mi dee ŋal näk ni ji̱, ɛ gat dämuɔɔr. Ram mi dee ŋal näk ni ji̱, ɛ ram maar kɛ ji̱. Cä jiɔni yɛ dakɛ. Lakin jiɔni ji̱ lɛ waŋdu. Kä nɛy ti kɔn in thieek kɛ ji̱. Lɛp waŋdu. Kä nɛy ti kɔn in thieek kɛ ji̱ muɛŋɛ kɛ tham. Lɛp waŋdu. Kä nɛy ti kɔn in thieek kɛ ji̱. Ɛ cäŋ ɛ ji̱n dɔaar mi di̱i̱t. Thoi Cany thilɛ ɣöö dɔaar mi di̱i̱t. Mi wi̱i̱ la dɔaar mi di̱i̱t mi moc dɛn tɔaŋ support kɛ moc nuɔ̱ɔ̱rä support. Thoi Cany bɛ i̱ bath. Mi wi̱i̱ la ŋuɛr mi tɔt. Kɛ nyam mi tɔt mi kun i̱ ŋuɔ̱t dee ŋän nyal ɛ bä ji̱ raar ɛ bä kɛ la guɛy ɛ. Thoi Cany bɛ i̱ bath. Style Thoi Cany mɛ bä mɛ kɛnɛ kun puɔc style mɛ go̱rɛ guɛy. Cuɔrɛ ŋar kɛ jɛ.